bondo chinga intombiro ga kwabere gukumbe kira kora manyingo mwanchi umurigereria ebimbinto kebirero mbegete mbiya muno sana nako bikoro debiya njoro gitimbegete inje kona ita sa macha ali kuta chobu cha wenzi bwaera esa uli ko tobiya butamanyeresi byarwa bondo ko bekere bitu kyagara gana se tokora sindagira no ko to ko bekere kare bi kyasara na inje na be mondo musaja mwaja ko bekere kerebi amangana ko nyare kana ko bekere kerebi amangana asali kiriga bone ko food mbata gitinyu etukiende yonsi etoke asendagira igo bano ko make sure nga tiri kuchikotoka otokobeke birebi ikona bwa chinda bangantu abe gachinda bakiri bantu mbwatinderu batu abe kana yisana nabe kama chense bana boiga ngabantu bagotakero batwaro bachenu bwekerengo ke igoromona so so asendagira abo cheno ani chire ndo chensa chinga yiro na bene para onyore kana karato ko ligazi ayobona saudi magani oetera ini yosoke sikoto nere ere continuous line onyo ko weta tuigo sego tincha aso kuma kigabana bana ko siga se dotted ngo so aturi bona se ba cross crisps igo bono gaiga ni factory beta keto bosapi boli bwali achu ikiagera ndi na ramachiko ya food bona ndi bona story sa uturi gusi ni to tangana gusi to nero ntoli bo betiga to sio bosafi egere torole kanega kaitata ntutu watabe kamaega de to so ya sense moyo korosi ndagereye otomanyinga na kie korosi asana keganire mbiya muno ntaragenda abo naro yo mu YouTube manino teneta ba YouTube baiga nko mu mitari badai turaso imbono asante sana Debona sana mwanchi murigereria rero murobere wesabali oboncheria niyo tokogutaria goika ase kampuni ya Voka Eats astura chikokumanya igoro yo bokoreri bwabo ebintu bakorosia mwanchi muri korasa matuka maiga tobere tokumurikira amatoke kurende litkoria rero timeti Mr Elias litkoria rero ningi tobwate biya muno sana Frida rero tobwate padu amatoke amatoke ayonchukire abere cookies lakini usiko cookies karibu cookies na jechiga omwana nero korokwa nero teneta mangana yo korosi binte biga iga korokwa baba totebi no korokwa na liura esina nero teneta mangana binte bios kwa raiga kurwa mebe karosi otebona bwairire mtoto amekolia tobekere kwendende tobekere to igose cookies rero mwanchi umurigereria ibintu ngare kobekirwa gabona kwa ragali maega nabaginko bekerwa hairnet na ndese bikoro to nabagingo bekirwa bintu asekwene kinga ogochenu bekerengo keiguru asekero ogoswa asense moyo korosia endagera igo mwanchi muri asomorobere igari tkoria rero ntobe togokumanya amange inyereria tariane Frida Kerubo gokwariga ni bene rinde tobe togosanga asobwa mo igori tkoria rero nigo tokorigereria ensemo ya cookies timete so mwanchi muri na mete cookies ningi lakini rinde litkoria rero goikamanya njema ite kurukwe biskuti wasawa na biskuti bikoro kwa yes esna ntotema tolie cookie wasagi biskuti labia bima asante sana tuatana watu wa testi asante sana Pasa ingoma ya sukegima niki upegweda mwa jemere Tego jabuya ndiabana sana mwanchi umuriere igori tkuliera somorobero iga edutete gokumanya igoro yo boncheria bwa cookies ekero Mr Elias ara chigutumanyanga nkige korosia cookies echiga ndiabana sana Frida akarona kitugusiye ito otwa wana tenga abana baiga koro oyo moyo batendete bonsi babwato muteni yobo otwa tenga toro siri to ka toro sibinto wao biranya cross job opportunities yani nga toro siga sintu sabanyene bona abana abuna baliga bara abana nge 26 pa ko libinto wao asa mangane chikuki toro chibono iga umonero tenne tokuru kwa esna bona esna ga somera mangana iga inje kona inga American era nje ga somia bona mo na ita nabali ubande ba musomiri wikire kiwango bono rochi abwate eke kiarosi kubne keiga rochi ba kerosi kiapere paksi paka kiabere ba nga kinte ba karuka branding ba ko branding so is ready for the market
bone kero bakuna konti abana abante tina ki yambe kese Michael Ngora abana abante betina ebinte biga na baka sia sobonge banyora abana banda basai bande babate byayira ni nyanguso ayira ni keroka ayira ga Kisumu egere na turarosi obonchoria bwokorosia ebisikuti bali bakorosia ba bande baoni ba bande ba transport egere third way torosi jobs agwikiraiga ditoke karudia rurese omukulima number 1 iligotobiwa lioma ekarolia abeire barosi obosi bakabaro babika obosi bonde bwamakorosi bonande from the green one barosi obosi bwamakobekwa mubona na bokorosi kukichiga bamendana bintu binde bakobeka nakora bamukobiro kabiria babeke bintu binde buna maguta special ferment for this bamakorosi cookies bona kaiga mahega na babwate ekwende abo bakoroseria machine korosi neriga bagobeka no mugati twist the same way boronga bana abaitu na baliga igabeterenete na bakorosiga nande babere how many months now about 5 months since they started learning wale karoba chake to chintu amanyete kero monta agosoma bono le baikire stage bararosie bakoros bachi bakoende market bono bagende bartare koende market into bwa support yana sana kurese county kuna bone county karo babwato umujega na wacha wate bawa mugati gosaba bawa biscuit yebiga banyure chai igobona amagana buna ina otojenga ki amagendero echiro neroro no mwasinyirwa rose okay abana abasinyirwe kantu basinyirwe imbarate abasaya bamwe abo baiche buna bono musaurika utabwati genta gukora tari gocha tenga ki nditibwati gende ngokora ingie bisikuti ebiga kidasa nibere ingende nyango songo ningira nane nguje binde bona bakoya no munaro manno batendo kusara basa ukwanere ega shokuri pie tubwati gase chief nakulika no mwana myo se kanisa pastor nakulikire na i pastor nabagota no muyane if pastor says it's okay na chief akisema ni mtoto mwana no muyane chibasa tabwati na bako mwagenda oni airane agende aoni ko ile supermarket bamwe order gakolete order company agende deliver ego deliver ko sei roro chiba chiko toka umwana yawe kwende aiwe commission yaye igo bwanyore ile gas igo bane ngentaka neki twatagete ko koralia bana baito boro kiguna inki barakore inakika bana tuzagetiga na abana bwa baiga na bagu amatoka yitu naraiga igo natuzageta magende obo manyobo igabo korosi kukize chiga imete bintu ne binge amatoke gusubo sibweli toke burabe bokorosi ingi specifically mwachorerete kukiza abana baiga bumano yoyo iganji de baking akatu akorosi mugacho salika bugango kiara nturikobeka ntukobeka ndanga preservatives abanta bange preservative mbachitagiti bona matoke buna fries ba korosi mugacho gotigaro salika because sara lintori gokora tora ba SD bono to chuka sande mugacho salikire umwana kama batanga ki ntwale korosi cookies no nyale tukachaka buna korosi so now that's why we started making and it's a new product for us mbona toka ndeta mangana certification bono toka ndeta na God willing na kutocha kubeka akole kwere ati akondara kwanera es na chideka iberiga es na kora tatebinga kera kwa roseti cookies ya gentangane na kia sogete andi na kiko ibwete ndia ya sogete ndia ya ibwete na sogete amen I like that sogete ndia I like that krekendo obo manyobo igakora tereserango nga obo manyobo igabokorosi go sensema ya baking ainge kwa ruseti asina someta kego alafu romo tanda mabya gatoro kya kego litikirimo kama sai abantu baroro kunya kwegeri gore korosi oboiga naro rakindaje akirike ninjora tebya basai bali bali sko gali kuma ni pale kitokore basi korosi akukize chibone chigatoro chiga semesa igrega how long yekuira chita kairenga ngechita kaisano miaka ibere korosi kama ili kuchukua mwaka ngapi kutengeneza only 15 minutes aha 1 hour peke yake ebintu bya beire iko bali babwate chi nyangi bagote in the next 1 hour to the cookies rosi na bokole tawo Frida nyangi amje kale anyway hiyo ni baadaye
but your wedding we shall lazima shukule kwa na mimi nitachangia nusu we nusu. No, kabisa. Asante sana. Igorio taite nyangi mapema mbia. Asante sana. Na otebe na Frida otebe tie magane chikuki nyangi didi na Frida yangi yaye na bongo ko ikiagera ngoko nusu nayo akane nusu egere lakini otebe nga Frida gotoma. Asante sana. Asante sana. Kero ko digereria ngakito manyingo Elias ngakechirere yakokezi. Echiro is very good. Emechanto bwata yamone linga abana baiga intura asomi banga sokonya twasomire banga sokorosi bono bamanyire korosia bono kuri gitura abana bantu gosomia sokonya mono buna Nairobi mpya chietoro abana bali babiri Nairobi baterineta magana cookies peke yake ibindi yakaro bya chi Nairobi bono Nairobi gibate market iri biga ikira abana karo ba chiete Nairobi to na nene bono abali gwango sana usiga tuatemire chitu kachinga lakini sauti tukanyite certification tumakwenda no major supermarkets lakini ase bono igese market buna bono ibimbirigo tenna imbirigo sareka bwango buna mugati lakini imbirigo tenna ya nendo cha aka container ngarare ga moko pakeri ana bokora tomanyenga imoko kanyara kuru. Asante sana egregi ndokende ndotara kurusia muche gentekega ekikirere sana koros no bate kero tara beka ya like this one ya gentekega na bakyo chakiriga it's two one gentekega ekigoche ikaratasi yiga iri plain ya so we machine ime ya jibata ya shape it's just warm ya we plan to na bana nkuri kibada nyanga ki ngai abana baratoke baito batagete gosome gentekega barosigwe oro kikorosi genteke korosi ga kine yani ko bata ko ke machine ko bataiga bono asebono gutukurusi Nairobi igonga tayari sokanjoro mwana rusi Nairobi ola tobeka gisiria ara totaka watu amugoria oro siringi 10 opportunities ya biashara na biriko tusakonyoro mwana okoleta ku Nairobi na botoko mwana space ngaki ayebeka onalia abantu bande na ndu watoneria egere bona abagere bako Nairobi banyoro mwana mugusio yomo onyorire gas akirigende ile simetento metinga ayango arachete chinze chichesko no mete binte bigamne pikorosi yes kirikendo renyarira ali bagali okwegeria abantu korosi binte biga yes mono sana challenge tubata ki umuchakano no rumichando lakini tukanyara bana batete korosia na a little bit of capital kuna bana machine korosia gentekega onye ko kule matatu chiba so bwatu kule matatu ekeiga igechire nusu matatu if you are money for a small car the machine which makes this is almost the price of a car igonga chiba zinjiri kusikira ro chibinte biga lakini bono ngito korosia ugutamanya no montasa ko chotete kumanya na botoko musaidia ngaki ayatata airosi keiga abana bali bako genda bagura kuruga nande korosi genteke chimashini takorosi genteke njire kebo yokorosi bintu binna ende bingete kidogo ata packaging materials iyo ini industry yaye turarosi toneri bisa kuibinde bide toetana nete ero neto mwancho muri elia bata maboli amangera kino chocha se studio na ndo toeresera sobwagale yes lero kwa nere cookies aya asante mbiamano sana Saulinde passionate na mangana magendero ikya karonkoro botaka gusi yani go ngunga na atikira nkoli kiagera abana bana ubaito abana wesa gito onye bako bana batakaboro kibako chako mutukare busi iga mangana yo gosomi yo bonchoreria na boto kosegeta ogendre to basakorosa nintu barto to bwato manyiboka to arusirisiko to ibire kurusiko na boto tari abana baito na nintu kuruese yega to batikere no ru mwana turatikira abana baito mbia bana sana ngoma kugokwanera igoro ensemo yo muteneneri bwa basaya tomete kampuni yegi segetire no musaya sana obwate birengere libya gocha soko konya basaya akora kwanera ngo bokoreri bwaye una mwabere mo kubwatranera gwikabonega machure mbia bana sana ekara chite university atamaita mangana yegasi yiga na mutete na bako manufacturer aga sana lakini akatabe Saulinda bwatigene kokora na nchire nsome agachaka gosoma abuikire bakasa chire Europe mara kabiri uchira America mara gatatu uiranire bona gategete kokora ate kugenderera sekwende yiga no mwana moke lakini ubwate etama yokumanya ubwatirango yokumanya na ndu ubwatirango yotanga na inchanga na korabuna abasungu bona utiringa te bona tayiko korabuna bemuna sita ata abantu basita mbiya bara kinta to korabuna abasungu na inche to babwire to urabulur sobo toleta na ende bona roche uchakira usakora bana ba koleka sigaba no chonyora bande na baisike awatanga bana baisike no utulma gake tiga to bwatirane na into to bioke igo bona babwate that desire to help na
first esa ulia mangana yo wagene ngambia mano sare kiano na no musai na go kisenga umusai gwa konya basai ba mino ko haira ibinte ba kora na bere biya basai ba ito bonsi ba basige tuna ba tu makono egere banyali gwetirira tiga to sa sense ma yakabere to mera nene sara to manyia mange asante sana ambia mano sana ambia mano sana mancho muri beta seni Kiandizi TV tetora sa somoti mukoma kego to skato nyegera wira ntule asege ke kerebosio elinde to to gosanga amange Ndizi TV Ubwansu bw'omuguzi kwikira bono ayebuna omwagachi kwamanyira eduka okugenda kujya ebintu byose biri gukorera emirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cy'okwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobekwa isiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri cheti cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire babwate chipboard ubuna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire. Voigo, na bokugura chi cutting rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisi main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, enotinye, inyeisano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV. Ubwansu bw'omuguzi. Biamano sana umwanchi muri beta seni Kiandizi TV nende ngokwaligania ase ntunda ya kabere ekera nabangu kumanyega bukarenga anto chikomera na no mosae oyo bereka gotinya obokoreri ase kampuni yiga oyo batebirengereria ase ngencho yo gosira basae linde kwegenderia aso boncheria bwabo kondo mancho muri yereria tigamwaligani atomanye na kiakorokwa karibu sana. Asante sana. Asa Marieta ongro kusaro njangu na ongo kora mona boka eats igoto kora mona baremi tuanda twa kora matoke kora sabaremi twa ya rosio bosi bosi obotwa rosi megati twa rosi ne cookies ne chige ama tukayo mega ntwa rosi ngorosio rebinto atimetinga kiwasitana ndo karengerero gikira sensemo ya cookies ena roche abalimi baitu na ubabwateri toke na ande mbama iti value yeri toke mono mono uikabantu boro kiritoke ringas keo kora na libara nyako ba usimeka matoka mange tunyako batonje konyori market ya matoka na ande tunyako toko rosi to create employment ase Kisi community ekero kurigereria timeti abantu abange gasoro ngorwa gusibana de to mugati amandazi chichabati ekero go introduce the cookies go chasa abantu bagusi na kietana utiere etana utine ngiere ye kogera bono iga abantu baito basikuisi they are running from gluten foods wanori ubusweri toke go bole gluten free abantu abange go banchete irokana na abana none kiruka nsinyo mboko na kurigeria TV mboko nyoranga uko na kusinaki gente kiyaga uko na kuwatch mbaro romete ba ukuminga cookies ekigabuno pageti gasara kero kende chibeserenga chikoro kuna chipakiri gansinga msini choka echiro yago mostly clients chagonga yokonyara koro otokobeka chi supermarket amane chiduka no bantu bawutabagora bachikote mokobeka kulingana ne order gose otokobeka kulingana ne order no montanga mbirenga tagete twamo akerekene go ikerera se okonyare order nyingi otabwatie product maybe
ntura ikeraga abu lakini gochimutunturo chenganto nyako batokonyore odere nyinge ande ntugasenya kwebanga. Aha. Abukare Elias nato tebinga packaging materials mokonyora korase omuchio Nairobi ande nakwanera nga obosi mogotumika apart from obosi ekero mokoros ande ngikeri mogotumika. Obosi togotumika no bweritoke amono bosibengana ngobika toribo keigo yekwera ritoko konyara ndibwati starch ande ngonyara tora mabere kurwa sabaremi twanyara ko batoko mix ndi twamakora sachi cookies. Aha, mbia mana sana. Ata tebinga kero bona mwa pakiriga kero kende enga kingana na kiekoira ya expire. Ikigana boge komenya matuka atari make gekora is just dried na boge koro mwaka buna kirei. Aha, umwaka umugima. Ego muntu nagora beke nyumba nya kuri ngora ngarate. Karagene mwabere mugo ikera chichiro agigase orogongorwa gusinchiro kichiri kwa bere ko goikera. Ase gusi mano mona stoko nige ga kisita. Ntura itani kisita lakini mna tosha kumwaka munyi turigete ko sopa isko ya kisita. Una boncherere bonde bonsi sara ni mete challenges sinchiro rogwetera ega so boncherere obiga bwa cookies challenges kichiri kwa bere ko konyora. Challenges chinyingo konyora bantu baito mbali kwa mininga abagusintoro sigento kenga buneki aba miniting abantu bakorosi itambali bali Nairobi babaretera bachakuri ni challenge yende nkonyorore packaging ni bwate shida yakora kuiko endo chikuri ebintu bi Nairobi iyo re expensive one into nare gwacha basai ba minto ayo monto amaise kwerunga nje nabongo kora mbaro set packaging abakanyara chibesa nchiroro youth fund ni bwate chibesa women fund ni bwate chibesa nande chibesa nchiri kuruisiko soronga swasokire sikonga ya idea mbwatanere tete gokonya abana biashara bagusi especially youth bonto kurwana yokaraga sinchiyo abokonyora naye kwa self problem wera se community. Aha. Ano nabo monchu muri ya komiti era rocho mete final product ya cookies tametinga ye koroseri gukoru tametine riko gotumeka chi machine gotumeka akarato manyingo. Igendo to koranto bwate machine gaiga. Machine ye ko ku mixer nere ko mix. Ekero ya una tio montago kando usino na bomo kana na bana ni machine go kana ekero ya mixer uma kubwato ntubwate machine getagutumeka yo korosi cookies ya rosi shape ngabune yuga na katamba tu kumusikoranga musyo katamba lakini akamega utakabwati to korosi mbikuki abenjire yibunere ekera birosi ro makubeka megega se oven mirare chira side kangeigo ya bare dirende to makobipa mama nyako bipak mama nyako safi bacha se chiro omo nchio muriere na role isko gali okumetinga wochaki uboncherere bw'iki cookies kero kende ninjaga ni gutwara chakoro si bintu biae uikatware machine atware ne mixer and atware packaging materials atware na raw materials chakoro si bintu anda manyanga kibikora si toma nyinge machine chagonga iko atinyorete ko chi machine china chugote ko China tona atinyorete ko all the way from China partner teno monto gete investor nero to support tikonyori bintu yons akekenda abantu mbaringa kwa bere go kwegeria asega siga yokorosi cookies tubata abantu sita abasubati mete company yegere 90% women iga abantu bakorosi na bakungu asikyo ko prefer abasubati baba kubwate si because asichi product chao chinyinge na rulinga na abasubati barorora asikyo ko prefer women in this business ndo yakwera ngo prefer women nike if you empower one woman in a community you have empowered the whole community mukungu buno yakera rosia besa iri tuko keragenda nyumba bantara talio marage abantu nabangarage abasacha bange na barabungurage bara si family chao lakini mbali korage mukungu arakore ararage ari metenga cookies chigatari besa nyinge chikorosi nande challenges inchiro chi ogwetera se oborosi oboiga kero kende nkikegere togende togwetu maso boncheri oboiga otarako moyo tige ogende tatanga tiga ngangane nero igento gekora number 1 niki abantu nabange ba dependent from me digo guikanga asane gukora society abantu abana baro banyware ikekera abakonya so bugimo bwabo njibwe ko munyene mbwati gasi nari gasi ngokora kerekende kero kurigereria amarorago asama tukabosyo asoborosia bwa cookies nga yoga nite guikerania
asobora siwa cookies indete ko commercialize na bono ntwase tukaigure duka Nairobi. We have taken the first purchase of this to Nairobi and feedback ya chire positive yakora abantu mbabi anjete so to make sure nga twarasi the banana products to be all over the country then we can extend to East Africa. Akarikilo omwancho muri yango charole bolia maswali amange sarangana. Why do you prefer chi product chawo chonsi kutumika bananas? Asinge jogusine ritoke. Nakiga kora ngo prefer products tware ritoke. Ekero kulike richi market chingi chagusi ritoke ndiboleti. And ritoke asinge jetire lifespan ritoke erenge. Abali mi abangi go ba konyora losses asinge njo ritoke ndikobera matuko. Nyemba what access to where they are taking this banana yaba kwenda ko lose value of the banana farming. So we are making our farmers batwale value ritoke nakiga kora tokorai. Abantu mbaroro batagwete okuyena ngali tokendiro asibinte bingira bali korosi umugati na bali korosi cookies na bali korosi crisps kora bamanyingo itoke ngokorera ibinte binge na bali korosi cookies bune chiga diro sirongoli na bokurugiro bukima na bokorosi umugati igento gyo kango batia bagusi bali murange na gusi tara factory ya matoke simeka matoka mange munyaka mokorangiri toke ngabaretera subi mabwe kyakende mbamete obya bo tumika chi products chiro siriko itera litoke kora bamanyingo chi product tokoros kurasiri toke ngoros tore banana crisps toros banana flour toros banana cookies toros banana bread na mandazi na tokoros kurasiri toke na no teto krosi chapati na bakros kurasiri toke chipani cake mono na bana banse chipani cake ore to sangnia magena isa very nice pan cake abana bare goki na ndi toke na bokrosi wine e wine ya bagusi abango twangete wine tokote banga gutindane wine teri gotindi ekero go tara chinse chaba America mono kere mili babikira mese wine ekoboro ase wine ngo konyire digestion no nyo wine no sekira after kwarage manyanga digestion yago gerengi igo simekari toka sobo biyabona sana kwaneranga basubati bali bali skogali abatata itigweto masobo nchiro lya bwabo bakwaneranga enarego te abasubati bali bali skaringa once biashara is very challenging but you have to motivate yourself asa zingine nganste ote yabantu nga call yourself in a meeting erangiri aibeke kuri kranste we boarding ya koranje kenta kor we have the potential of doing it and we can make it ariga ningo umwancho mulirira gochaga iga sense meiga na ndo bamanye ngai cookies chigabara chinyore ya umwancho mategereri gongo kwarigania se Boka Eats Kisi banana plant our products chinyinge chikotoka Unique supermarket na Kisi supermarket na okonyara products and then turigeti kuchibeka chi supermarket chinen ase yabantu bari bari siko ya gusibara chinyone kero kendo raba gokorangeri waseme yega otabigunga o supply cookies no beko gwitirana na bongo itira delivery na bagokara aha karunga waseme bwa obwo mwele gochaso manchi mulire ya ikintu nariko tayaba aba gusiba minto tokoro bole migwa matoke yakora matoke aberoro kurkara njibuna nkineta matoke na yanyorete ande siri na wagendete kuna kobororo tokoro bole migwa matoke ndo tunyako batu guchenjigisi ndete yora ruska chenjigusi utateganje tukabanyene aha mbiyamona sana Sara sogo sangana intwa somoro belega ande mbiyamona sana mwanchumuliye kwa bere gotobwati yakotwaga chagete gukira bono gato ikira omoelio nagosemera kwa nuna kwa bere ko gwesemia amange kolende gukira bono to gukira omoelio bomoro bere betukolia lero tumerane weekend astora beto kumera no moncherio ndio yora bekago sangana intwe amange leterane Frida Kerubo abakwenda gotobwati asense mo chichi mitandao asense mo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabiga sense ya YouTube gwetera Ndizi TV News asense mo ya website nabakotonya gwetera www.ndizitv.net twara oboligeria borobia